magariene, aja kila jambo limetungiwa muda. Angalia, chunga sana muda usubiri, hautakuwa na nguvu yako milele. Hautakuwa na mali ulizo leo, pia na majira yabadilika ndugu. Linda sana, chunga muda wako rafiki, ulivyo leo utakuwa hivyo kesho. Kadri siku zako yanavyosonga mbele, heshima yako ndugu yanza kudorora. Mali ulizonyima watu kuwa huru, ulikuwa hapa siku pa kazini kwako. Muda ukifika utastaafishwa, ataleta mwingine fanye ile kazi. Maana ndugu yangu leo sio kesho.